Bon, avan tou, mersi boukou a tou lemonn, les membres et surtout les membres de la presse, ki zot inn reponn prezan suite à l'invitation de Solaris. Avan mo koumanse, mo ti anvi fer enn lanons a tou lemonn ke apre 2 an dexistans, apre 2 an de travay dir, apre 2 an de sakrifis, apre 2 an de devosion, finalman Solaris inn gagn akreditasion e inn anrezistre pou CSR. Vedir, mintnan, li pou enn tipe pli fasil pou nou anvizaz fer bann proze sosial. E kouma mo dir zot, yer mo'nn resevwar le sertifika, ke Vachil dayer inn remet mwa an min prop, e ki fer enn tipe pli fasil pou nou kapav anvizaz nou proze ki pe vini, ki nou pou fer lanons dan kelke minit. Avan nou koumans koz enn tipe sur c'est quoi le projet ki nou pe al met an plas, li ti bon fer enn ti sintez sur le dernie proze ki Solaris ti met an plas, le Solaris Cancer Initiative. Ti enn proze au coût d'1,5 million, e alepok Solaris pa ti mem benefisie du montan de CSR, li pa ti mem benefisie de bann fon de CSR. Se ti enn proze kot nou ti pran linisiativ pou vinn delokaliz le servis de chimioterapi pou bann pasian de kanser, kot oparavan tou sa bann pasian la ti pe obligatoirman al a lopital de Candos, a lopital de Candos, kot ti sel sant ki ti existe a Moris kot bann pasian ti kapav resevwar tretman de chimioterapi. La popilasion de bann cancer patients a Moris, se de 20 000. Imazinn ou 20 000 dimoun bizin rie ver sa inik sant la ki sitie a Candos. Ou abit le nor, ou abit le sid, les ou lwes, se la sel plas ki ou kapav ale. Me finalman, swivan linisiativ de Solaris, nou met sur plas enn inite chimioterapi a lopital du Nord, kot depi oktob lane dernier, plis de 20 pasian par zour benefisie de bann servis de chimioterapi a lopital du Nord mem, san ki zot bizin fer le long traze ziska Candos. Le proze inn pran nou omwin enn an e se enn tipe le main theme de lane 2012. 2012, nou ti konsantre boukou desi. E pou 2013, nou panse ke li toutafe lezitim pou Solaris vinn de lavan avek enn proze de la mem anvergir. Parski le fwa la, se te deza enn proze ki ti pe tous lapopilasion an zeneral. E li pa ti pou fer zistis a linisiativ de Solaris si nou ti pou al avek enn proze de mwin anvergir. E la, ena enn, mo bizin dir, enn issue ki konsern non selman Lil Moris, me lemond an antie, ki lanvironnman, ki la proteksion de lanvironnman. E kan nou koz la proteksion de lanvironnman, toutswit nou koumans koz climatic change, nou koumans koz le katastrof natirel. Tristeman, Moris inn fek konn enn epizod il y a kelke semenn, kot boukou bann dimoun inn perdi lavi. Sete lepizod de flash floods. Se pa inikman a Moris, se enn tipe partou ke nou pe trouv bann evennman koumsa. E li pa enn mister pou personn ke lakoz de sa bann evennman la, de sa bann insidan la, se climatic change. E lakoz, kouma nou kone, se enn depletion of fossil fuels, enn non-respe de lanatir, e mo kapav dir lemision CO2, mo kapav vinn mem dir devastasion de nou bann fore tropikal dan lemond an antie, hein. Alor, li neseser, parey kouma le mesaz ke tou bann gran nasion pe pase atraver lemond, li neseser ke nou vinn de lavan avek bann proze, avek bann inisiativ pou nou gete kouma nou kapav protez lanvironnman. Li inportan ke nou vinn avek bann proze kot nou kapav protez lanvironnman e egalman asir le sirvi de bann zenerasion ki pe vini. Li pa konsern inikman nou sa, li pa konsern inikman sa zenerasion aktiel la, li konsern bann zenerasion ki pe vini apre. La, resaman, dan mo ti pe fer enn tipe resers, mo'nn trouv enn klip ke li vinn dir ou si zis 5 segonn, si zis 5 segonn, nou anlev oksizenn de latmosfer, eski zot kone ki arive? Inikman 5 segonn. Be, lemond aret existe. Nou kapav aret respire pou plis de 30 segonn, 40 segonn, me malerezman, latmosfer mem san loksizenn pa kapav sibsiste e lemond pou arete. Seki pe arive avek latandans aktiel, le to doksizenn pe diminie, le to de karbonn dioxide pe ogmante. Alor, se inportan dan lamem ligne ke le gouvernman dayer, hein, parski le gouvernman inn met sir pie lakomision Maurice Île Durable, inn vinn avek boukou d'inisiativ, ena bann kolektivite lokal ki pran bann inisiativ parey, kom isi mem, minisipalite Port Louis, nou trouve lor so twa, ena bann pano fotovoltaik, kot sakenn dan so fason pe vinn avek bann soz pou zot kapav, d'une part, promouvoir litilizasion de bann enerzi renouvlab e protez lanvironnman, e dezieman, asire ke nou pe kontribie ver enn Moris ankor pli ver pou demin, pou bann zenerasion ki pe vini. E le nouvo proze de Solaris, li baze sir sa. Se le Solaris Green Mauritius Initiative. Se kwa le Solaris Green Mauritius Initiative? An gro, se nou par daksion, nou par de kontribision dan la proteksion de lanvironnman e dan la promosion de bann enerzi renouvlab a Moris. Lide sinp. Lide tre, tre sinp. Zordi, kan nou trouv, kan pe koz la promosion de bann, litilizasion de bann enerzi renouvlab, nou trouv li souvan a esel bann konpagni ki pe fer li, ouswa bann lekol ki pe fer li, bann gran, gran antrepriz pe fer li. Me malerezman, for a greener Mauritius, pou enn Moris boukou pli ver, li pa sifir a ke the private sector donn zot kontribision, ouswa mem public sector donn zot kontribision. Li esansiel ke sa aksion la et pri par tout un chacun d'entre nous. Ke egalman dan nou lakaz, nou ena bann fotovoltaik. Ke dan nou lakaz, nou fer rainwater harvesting. Moris, deziem pei o mond kot gagn pli boukou lapli. E malerezman, Moris, enn bann pei kot nou soufer lasesres. Li pa lozik. Alor, mo panse ke li inportan ke nou, nou koumans responsabiliz noumem. Mis à part seki lotorite pe fer, nou, nou ena enn responsabilite antan ke sitwayin, e sitwayin non selman de lil Moris, me sitwayin anvironnmantal. Se enn responsabilite. Se kwa le proze, alor? Se nou pe anvizaz pou kree enn park. Enn ecological park. Se kwa le ecological park? Azordi, si mo pou dir enn zanfan, par exanp, mo pou dir enn zanfan, be, to'nn tann parle de fotovoltaik? Wi, biensir, mo'nn tann parle. Ki ete sa? Mo'nn trouv sa dan foto dan liv. Kouma li marse? Mo krwar li mars ek lasoler. To kone ki vedir eolienn? Mo krwar enn zafer lelis sa. Nou ena enn mank dedikasion de bann zanfan e di piblik an zeneral ki ete sa enerzi renouvlab, ki ete sa bann laparey denerzi renouvlab. Kouma nou kapav anvizaz fer enn greener Mauritius? Kouma nou kapav anvizaz ke dan tou lakaz, dimoun pe met fotovoltaik, pe met eolienn, pe met rainwater harvesting, kan dimoun la pa kone mem ki ete sa? Alor, larezon de kree se park la, se d'avoir enn park piblik, enn park dedikasion, kot tout un chacun, le piblik an zeneral, kapav gagn akse, li vini, li vinn get enn tipe enn pano fotovoltaik, kouma ete, de pre, de vizu, li konstate, ah, ok, le mekanism, li koumsa. Fotovoltaik, li koumsa, li prodwir kouran koumsa, e ou trouv so glob pe alime tou. E akote, ena so guiding panel ki pe explik li exakteman se kwa, e egalman le referans kot li kapav al prokir sa bann zafer la. Eolienn, parey. Rainwater harvesting, parey. Tou le konpozan, tou bann laparey de enerzi renouvlab ki nou kapav trouve a Moris, tou pou sitie dan sa park la. Mo fek dir fotovoltaik, eolienn, rainwater harvesting, solar water heaters, e ena enn zafer ke boukou Morisien pa kone, water treatment pou lakaz. Water treatment pou lakaz, nou kapav fer resiklaz, e samem delo nou kapav servi pou lav loto, pou nou aroz zardin, ena plizier itilite. Ena bann antrepriz ki fer li a Moris, li pa ser pou instale, li ase sinp, li pa konplike, e pou fer lakoneksion avek zot koneksion exizan, li pa difisil ditou. Me se bann zafer ke malerezman nou pa okouran. E lapersonn petet li pa'nn trouv li. Donn loportinite o Morisien pou li vinn trouv kouma sa mars, kapav inspir li pou demin li met sa kot li. Compost bin, nou ena enn lot zafer ke bien tigit dimoun koze. Zeneralman, kan nou koz enerzi renouvlab, zeneralman, kan nou koz proteksion de lanvironnman, nou omit koz lor self-sufficiency de la production de bann vegetable. Vegetable gardens, sinp konsep sa. Kot, nou al bien, bien, nou al bien, bien bezik. Kotomili, lay, didin, persi, sa bann zafer la, lakaz mem nou kapav plante. D'une part, nou pe save cost, d'autre part, nou pe kree bann lanvironnman boukou pli ver dan nou prop lakaz. Me sa osi, se bann konpozan ki pou trouv dan sa park la. Enn endemic corner, plant andemik. E finalman, enn batiman, enn ti striktir ki pou enn striktir ekolozik. Souvan nou tann dir bann batiman ekolozik, me se kwa batiman ekolozik? Sa se pou lilistrasion. Li pou enn batiman ke nou ena nou enn arsitek ki prezan dayer, Alvin Harry, ki la, ki pe donn enn gran koudme, li'nn fer so letid an Frans, e li ena enn metriz de sa bann konsep de lanvironnman la. E li pe donn nou non selman pou mont sa striktir la, me egalman le park, e ki mo bizin enn mersi dayer. Li pe donn nou koudme pou mont sa striktir la, ki pou enn striktir 100% ekolozik. Dan lakonstriksion, dan lakonsepsion, e sirtou pou ena sa bann eleman, pe met enn tirbinn eolienn laba, kouran la ki nou fer la. Vedir le kouran pou ed pou alimant sa ti striktir la. Striktir la, an gro, li pou enn exhibition center. Ke a regular intervals, nou pou invit bann dimoun, bann zelev lekol pou vini pou fer bann exhibision. Nou lans bann konpetision, nou lans bann inisiativ kot nou dir bann zelev lekol, ok, al devise bann green projects e zot gagn plas pou zot vinn exhibit sa, pou zot vinn montre enn tipe zot potansiel e zot kreativite par rapor a lanvironnman. Sa se le main konpozan de Solaris Mauritius Green Initiative. Kouma mo dir, the purpose, larezon ki fer nou pe fer sa, se il est temps ke nou promouvwar litilizasion de sa bann laparey de lenerzi renouvlab la a la mezon se nou. Sinon, lide de Maurice Île Durable, lide de Greener Mauritius, li pou fayir a sa tas. Nou pa pou atenn lobzektif. Park la kot pe sitie, nou an pourparle aktielman avek le MGI a Réduit pou nou trouv lanplasman exak kot li pou ete. Bien, park la pou a Réduit, kouma mo dir zot. E la, le diskision inn bien avanse avek le MGI, e le MGI rezis pou dir nou exakteman kot li pou sitie laba. E Réduit, li donn enn kase ase ver, li santral, li aksesib a tou lemonn, e li pou bien fasil pou tou lemonn pou kapav gagn akse. Les mwa presize ke lakse a se park la, li pou totalman gratwi, hein. Se enn park, pou nou, se enn park sosial, enn park dedikasion ki nou pe remet a lanasion pou permet ledikasion de nou bann kamarad. E park la, kouma mo dir zot, li pou dan MGI, diskision bien, bien avanse. Nou pe espere ke within enn semenn, nou pou fini kone exakteman kot li pe sitie dan lansint MGI, e de la, nou pe koumans avek lakonsepsion. De la, mo dir zot, nou ena bann kamarad arsitek ki pe travay avek nou, me egalman, ena bann konsiltan, parski nou pena metriz pou ale instal sa bann pano la. Vedir nou ena bann konsiltan, bann konsiltan an enerzi, wind energy, bann konsiltan an fotovoltaik, bann, bon, diver, diver, diver konsiltan ki pou vini. Sakenn pou amenn so apor pou vini, kouma nou kapav get the best out of this project. Egalman pou linplimantasion, la, d'une part, nou ena le soutien du CSR Funds, ke nou pou fer demann enn tipe avek bann konpagni, e d'autre part, nou ena sa bann konpagni ki deza pe komersializ sa bann laparey la. Par exanp, fotovoltaik, nou ena enn konpagni ke malerezman mo pa pou kapav donn le non toutswit, nou ena enn konpagni ki fini dakor pou vini, pou li vinn sponsor nou sa bann pano la, li pe vinn fer linstalasion, li pou vinn fer le maintenance, e sirtou enn zafer ki mo pa'nn dir taler la, me li pe vinn montre kouma sa sirkwi la marse. Nou kone enn pano sa, nou kone soley tap ladan, me ki arive apre, kouma li vinn lelektrisite, li pou ena enn sistem ki pou permet a lapersonn pou konpran kouma li marse, se kwa le mekanism deryer tousala. Li pou idem pou tou bann lezot konpozan de renewable energy ki pou sir plas laba. Sa se an gro, se kwa le Solaris Green Mauritius Initiative e le proze ekolozik. An paralel, an paralel, parski sa se le tangible project, kouma nou apel li, li pou res la, li pou sustainable sa. Me ena enn bezwin egalman pou nou vinn fer enn konsiantizasion, pou al ver bann dimoun, pou al dir bann dimoun ke li bizin konsiantiz zot sur le bezwin pou vinn protez lanvironnman. Li boukou inportan sa. Lanvironnman, li pa konsern zis bann adilt. Lanvironnman, li pa konsern zis profesionel. Lanvironnman, li pa konsern zis vie dimoun sa. Lanvironnman, li konsern sa zanfan ki ne, ki fek ne la, ziska sa dimoun ki pe al mor la. Lanvironnman, li konsern absoliman all living beings lor later. E lasitiasion kouma li ete zordi, li ase preker, malerezman. Nou, nou trouv li inportan e nou bizin fer de sort ki nou pas le mesaz a nou bann sitwayin, fer zot konpran linportans a eux osi. E parmi sa bann proze ki nou pou ena, bann proze d'awareness, ki nou, nou apel zot bann satellite projects. Parski le main proze res l'Ecopark, me bann satellite projects ki pou la, apre enn mwa, par exanp, nou pou lans enn, li pou ale koumsa, at regular intervals, ziska louvertir de nou sant. Mo pou sit trwa ladan, me par laswit, as and when ki nou pe fer, nou pou met zot okouran. Premie, seki nou pe fer, nou pe al fer plantasion de 2013 plant andemik a Moris, dan plizier rezion a Moris. Pourkwa 2013? Lane 2013, enn tipe sinbolik, nou pe lans le proze e nou swazir le sif. 2013 plant andemik ki pou et plante atraver lil par nou bann manm e par bann lezot kamarad ki pe vinn donn nou koudme. Deziem konsep ki nou pe soz, enn konsep enn tipe pli fun, se the bicycle campaign. Zordi mo konn mo vwazin, mo pa kontan kan mo get li fer sa selman. Mo trouv mo vwazin gramatin, gramatin. Laboutik la, kot lantre minisipalite lamem la. Boug la tir so gro loto. Boug la roul BMW tou. Seri 5. Li tir so masinn gramatin, li roule, li al kot laboutik laba, pou li al pran de dipin, apre li revini. Mo dir extraordiner. Gramatin toulezour mo get sa. E li pe panse pe fer enn mare gran travay la, li, hein. Me malerezman, li koz ditor sa. Li koz ditor, non selman li enn problem de cost, me li pe koz, li pe promouvwar lapolision. Boug la pa konpran tousala. Enn lot zafer ki li pa konpran, petet bizin koz koumsa li, so lasante pe gate, li pa pe kone. Sa ti lexersis la ti kapav permet li pou li fer, pou li res an bonn sante. Malerezman. Bicycle campaign, se pou fer lapromosion enn tipe, servi enn tipe bisiklet. Ou pa le marse, servi enn tipe bisiklet. E pandan de, trwa zour, nou pou res roule. Zot bizin pran konze dan travay, mo bliye dir zot. Mo pa ti dir bann manm sa. Nou pou promne enn tipe atraver Moris lor bisiklet, nou pran nou bann banners, nou pou pran nou bann flyers, nou pou pran nou bann pavion, nou pou fer enn tipe, nou pou siyonn lil enn tipe, pou petet kelkepar konsiantiz dimoun ke aste enn bisiklet osi, koumans roule, mwa lakaz, dayer mo pa al aste la. E trwaziem proze ke mwa, mo tenir sa a ker boukou, ki enn satellite project ki mo tenir sa boukou, se le Solaris Green Leaders Project. Ki enn satellite project de nou main soz la, hein. Se kwa sa? Le konsep e sinp. Pandan 6 mwa, lor bann interval enn enn semenn, nou pou al kot enn personalite a Moris, ki enn political figure, ki enn economic figure, ouswa ki enn travayer sosial, me ki bann figir nasional, ki dimoun bien, bien konn zot. Zot ena enn sertenn linflians sur lapopilasion. Nou pou al get lapersonn. Nou pou al dir lapersonn, ou, eski ou pena enn responsabilite anver ou pei dan laproteksion de lanvironnman? Eski ou, antan ki enn sitwayin, ou pa dwa sa a lanasion? Kouma lapersonn dir mwa wi. Pa pou kapav dir non, li dir mwa wi. Kouma li dir mwa wi, mo dir li, be aster la mem la, take a green commitment, any green commitment, any action, anything which you deem fit, ki ou kapav fer pou ou kapav promouvwar laproteksion de lanvironnman. Mem si, met par exanp, mo al kot enn sef dantrepriz, mem si sa sef dantrepriz la dir mwa, ok, dan le kad de sa linisiativ la, mo pe diminie lemision papie dan mo konpagni, li deza enn plis sa. Kouma lapersonn dir mwa sa, toutswit mo tir so foto, mo rekord seki li'nn dir, mo pou al lapres, mo pou fer pibliye sa. Sak semenn, mo pou vinn kot zot si, mo pou vini. Sak semenn, nou pou inprim enn foto de enn personalite avek le statement oba de green commitment ki li'nn pran. E dan lalis de zan qu'on a, malerezman, mo pa ankor fer boug la kone, mo pa ankor kapav dir so non, me ena mem bann dimoun Dayer, se enn dimoun ki tre, tre an vi toulezour dan media, ki nou bien tande. Mo pe koz bann personalite politik. Personn pa pou sape la. Pa vinn zis implement policies, pa vinn zis pran bann mezir, me il est temps ke sakenn inplimant sa bann mezir la personelman. Il est grand temps ke sakenn sa bann personalite la, zot vinn responsabiliz zotmem. E kouma mo pe dir, pou mwa, se enn inisiativ ke mo port a ker boukou. Mo espere tou sa bann dimoun la pou resi pran zot langazman. Ena bann sertin bann dimoun ki mo'nn fini pran kontak ki bien, bien kontan. E dayer, zot pe atann kan nou pou vini. E li pou dire pandan 6 mwa. 6 fwa 4, 24 personalite ki pou intervenir. E la, tre prosennman, petet dan enn semenn, la premie deklarasion pou paret dan lapres de la premie personn. Enn tipe de pasians, zot pou trouv le nom tre, tre biento dan enn semenn. E vwala, an gro, linisiativ, bann proze ki nou pe pans pou met an plas set ane 2013, avek enn objektif e avek enn, kouma mo dir, avek enn espwar ke petet nou kapav aport nou kontribision dan lalit e dan laproteksion de lanvironnman. Mersi boukou. Si zot ena ninport ki kestion, bienveni. Ah, mo'nn bliye, ena enn press kit ki mo'nn prepare, me selman sa boug ti pe inprim banner la. Li fek donn mwa banner, mo'nn pran, mo'nn galoup galoupe, mo'nn vini la. Akoz sa mo'nn vinn tar. Mo pa'nn resi pran press kit, mo pou pran zot mail address, mo avoy zot li. Pou ena le foto, pou ena le rapor konple, zot pou gagn sifizaman deleman si zot swet plis dinformasion. Petet mo pe koumans, mo ti bizin dir sa o koumansman, mo pe fer sa alafin. Pou bann manm de lapres ki pa konn lasosiasion, Solaris, se enn ONG ki regroup bann profesionel e bann gradie a Moris. Inisialman, nou ti koumans dan lenor, me apre enn an, enn an edmi ki nou koumans nou bann travay, lasosiasion inn al nasional. E lasosiasion inn al nasional, kot nou ena bann manm, mem de Plaine Magnien, mem Mahebourg, enn tipe partou, hein. Azordi, nou ena enn membership roll de total aktiv, non-aktiv, executive, non-executive de 100 dimoun. E tou lemonn osi inplike, tou enn sakenn osi inplike. E Solaris, kouma mo dir zot, li enn ONG, li fer community service. E ankor enn fwa, nou vini avek enn proze ase diferan. La dernie fwa, se te lasante, mintnan lanvironnman. Me lobze e lamision res lamem, ki e community service. Mersi.